Thov caw peb sib cog hais xov xwm ob lub xyoo tawm dhau los koom phav me plaub ib tsib poob zeeg txog pab pawg tooj yeem sau tau tej khoom thiab laj txhia xwm muag tawm ua khoom lag luam tau tag nrho yog 23 txhiab tawm kis lus. Raws li yawg Phas Thos Phom Mam Xas Nyob Voov lwm les khas khab nab phab tham tuam thawj koom xas kas koom phav me plaub ib tsib poob zeeg txog pab pawg tau muaj lus pom tias, ob lub xyoo tawm dhau los no khab nab phab tham koom phav me plaub ib tsib poob zeeg txog pab pawg kuj tau tswv ntxhias rau kam tsav coj tub coj xwm ntawm kam ntoj ncig saib xyuas kev theej yaj xeeb. Tshaj saud kuj tau muaj kam koom tes nrog rau txhua txhia pab pawg txhua txhia lub zej zog ntawm kam sib cog hais daws txhua yam xeeb muaj tsis zoo nyob rau sim neej, mus nrog rau kam teeb tsa pab tib npas saib xyuas kev theej yaj xeeb nyob rau txoj kev tsheb ces los laus sua, txhua lub khoom kam kis caj kam txhua txhia lub tsev koom xwm mus nrog rau txhua txhia lub npus tseem ceeb, thiab tau muaj kam saib xyuas kev theej yaj xeeb lub sij hawm tsoom qhua nyob hauv teb chaws thiab txawv teb chaws tau tuaj mus ncig xyuas nyob rau Luam Phaj Npas. Tshaj saud pom tau hais tias kuj tau ua tswv ntxhias rau hauv kam teeb tsa pab tib npas tsim kho txoj hauj lwm poob zeeg kom muaj kev tawv qhawv thiab tuaj yeem saib xyuas tau kev theej yaj xeeb puav feem pua. Ua tswv ntxhias rau kam cog tej khoom txhiaj txhia xwm muag tawm ua khoom lag luam mus nrog rau kam teeb tsa pab tib npas txoj hauj lwm kam mus kom muaj kev tawv qhawv pab tib npas mab tib txhua txoj lus cob qhia ntawm txheej hlob lub npe ntawm phab kev cai lij choj ntawm laj. Ua kom tub coj xwm muaj kev ntseeg siab txog kam tsav coj ntawm phab, muaj kev ntseeg siab sib cog hais daws txhua yam xeeb muaj tsis muaj, muaj kev ceev faj txog lub tswv yim ntawm cov neeg phem neeg tsis zoo, vam tsim kev kub ntxhov rau peb lub teb chaws thiab vam rhuav tshem txoj kev sib hlub sib pab ntawm txiv tsoom. Tshaj saud kuj tau tswv ntxhias rau kam teeb tsa pab tib npas mus raws plaub cog plaub yug los txog rau tam sim no pab pawg poob zeeg no muaj nyuj yog 81 tug tshis 146 tus, npua yog 57 tus, tsib muaj tus 1200 tawm tus. Sau tau tej khoom thiab txhia xwm muag tawm ua khoom lag luam tau tag nrho yog 23,518 kis lus. Muab xam ntawm kam muag tej khoom thiab txhia xwm tsiaj txhu tau nyiaj txiag tag nrho ib twb 194 lab 8 xees 80 txhiab kis. Txuas ntawd kuj tau muaj kam sawv los suav sau zog hais txog kam xav mloog kam tsav coj ob phab, thiab nyob rau rooj yug no txhua leej txhua tus kuj tau sib cog muaj lus pom ua ke rau npua xav mloog tsom rau ua kom kam tsav coj teeb tsa pab tib npas lub txhua fab muaj kev tawv qhawv tau txais txiaj ntsig zoo rau qub lawm tom ntej. Tej no kuj yog kam suav sau zog tsis txiaj ntsig coj tos txais rooj yug lug loj kav xab mais zos thib plaub ntawm khab nab phab tham koom phav me plaub ib tsib poob zeeg xav pab paas.